Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kobalt 2020-yil. Mekki balon 4-yuvdi sharm pul degan 145 million aytiladi. Kelisib beriladi. 27 ming probek. Metani 90-lik mexanika korobka. Краска родной. Келісіп беріледі деп отырыпты. Машин идеальны. Еш жерінде удар түртілген жерлері жоқ. Механика деген айтылды достар. Телефон номерлерін жылын экранға қойып өтеміз. Кімге ұнаса хабарласасыздар. Cobalt Rowan чистый, родной краска 2018 yıl 95 мың жүрілген 2018 130 миллион айтылады келісімлі метан газы бар нақ әмде автокредитке болады 4 баланы Мама деген мягкий баллон. Автомат коробка достар. Метаны бар. Келісіп беріледі. Удар, пятно жоқ. Краскасы 100% родной. Жылын, пробегін, номерлерін экранға қойып өтеміз. Кімге ұнаған болса, хабарласасыздар.